Kız cimcime, uykun geldi mi? Geldi. Senin geldi mi? Benim de geldi birazcık. İstersen telefon açık kalsın. Birlikte uyuyalım. Ha, olur. Uyuyalım bebeğim. Tamam. Hadi öpüyorum seni cimcime. Ben de seni. 5 dakika sonra. Ya oha ya. Ya öyle horlamak olur mu ya? Abi ya Salih beni duyuyor musun? Ya hayır ama ya bu kadar olmaz pes. Ha?